Hi, Biren post a thil kaga post jong chu keima kiletsahna le ahilou le keima kihansan manga jong kaga comment jong hi, hidih lou hin, ahinla, chapang cha kahi vangin gam le nam kangailut kha jeh a chu Kuki people, Kuki Hills kaga ti seh seh a chu, Biren jong lhangin an comment in, ahivangin report ahung lhungin Kangpokpi Police Station a ahungin, first pen a chu statement lah ding tin lekha a, ale kache in, eijih peh uvin, kakihou chan OC pan ahin jot doh tan. Ale sun bu neh jou langa in call kit uvin, hung suh in sui khat lah ding ahi tiuvin, kache suh in ahile ngaidam eithum sah uvin. Kei hin ngaidam hi thum lou ding kati hin na. Ahivangin police officer ho chu eimi kiu seh jin katahsan in, amahon viral sah pou, viral ponte ti Biren thot leu ngaidam thumna hi an accept te hi ati jeh uva chu ken jong ilanga pang ding, nam Kuki nam sunga ti taute eipanpi thei jong khatcha jong umlou. Jan hi apat na ka viral ta, ahivang koimacha in ina hung ahilou le police station kalut gei jong koimachan eijui umlou, koiman eihet phah lou hin. Hinla, ngaidam kahin thum jou, video ahung viral jou a chun eingailu tahtah hiu ham vang kahe tapon. Chuchu ipi jong khoh ta ding ham, ache chu che chai tan. Ken jong tua pat na hin gam le nam kingailu le, kingailu lheh jongle imacha jong kikum lou ding tai, ajeh chu gam le nam ngailutna le thina khat hung um thei ahi ti chu kakihet in. Kapu kapa penna gam kiti henlang, isongkhoi kisut henlang, i-op kiji henlang kipang jongle inunga koima ding ding umlou, chutobang ho ahi. Tuni jong chu police station a jong kache in ngaidam kathum in, ahinla kahung a chu kalung among, ajeh chu police ho khat in message in thot in, Biren in angaidam tai ahin tin. Ale kakipah e, video viral dam te, viral ponte, ijou dunga chu hung viral in. Henge viral chu akhoh poi. Hinla eikijou lheh noi ahilou le, comment ho ivetna le refugee, Kuki refugee, Kuki Bangladesh, Kuki kari kara tam Myanmar ho po eikisei khum na. Chu kan thah gel a le kalung ane kajah chu. Ijong ho, iho vang eikihou lou. Lhaset vang umin, ibai lo diu ham, jan hi chu kakipost, ka comment hial ahitan. Kei jong tu ban tu kal le chih thei ding tai e. Imasanga inam lamkai ham, nam ngailu khat ham, mol aneh jongle vettho ding tai ma ho. Eiho society hi um ahitan. Kalha vang aseh in, bai lo diu ham ti hi thuh hamham diu hitan. Khonung le in leitur kisa nau, in an kisah thei u, in an kisah jong ipi lo thei diu. Tua ngaidam eithum sah chu aman kagal jou ve, kajou ve, kahat ne tina dinga khu aman ngaidam eikithum sah hin vang kei kalung neo pon, vang kalung neo na chu kanam mipi, gamsung thu seithei lamkai ho chungin vang kalha ten aseh. Tuchan geiyin kalha seh ti vang kasei nomin, jan hi chi seh seh kasei seh seh a jong chu, police station kiche a jong chu khat le ni eidoh thei in, ahivang kahung viral jou phat na vang chun hoitah in aning kah, kei Facebook a kisei phat, kisei set ti ho hi, kisei phat ho hi kadei le mi thi jouva, athipa thilong chunga ama adam laiya hiti ti abol chi tamong ho ahi. Kei jong chu kichai nunga kisei phat ta chapa tia ta kisei pha hi kadei lou el hi. Kanam lamkai ho hin, gamsung thusoh seithei ho hin kilungto te ahin, henge, kei kikumna ding hipoi, ahivangin jan hi a thil post u gam le nam kana ngailut khah tah jeh a chu, a post un kalungsung atoh khah jeh a chu ken jong, thank you for loving Kuki Hills. God bless you, sir. Seh seh kasei seh seh a jong chu, pabung in CM pa in athusei jong chu jachat umtah in hoitah a gel a le. Kei vang, tukal le cho vang hi kikum nom, kikum tapon tin. Imasanga mi athi jongle, kidontu louna khang tobang toh hung che tan. Iba ilo diu ham, nam kituh lou te hiu, akilang mong mong. Chuchan chu hi, ka video viral, ngaidam kathumna chu loi le pai te jouse in, na ve ve. Khonung le ka insung mi abuina lou ding chu jongle, kineppi um tahtah hon eipanpi lou jeh a chu ngaidam kathum a hichan chu kasei hin khonung le, hiti ti naseidoh in nang jeh a, min eimu neo ve vang chu nanti thei ve vang nati nung nati uvin ajeh chu kei jong kabui petna chu min eingaidamna dinga ken jong kakisei hin. Kasei lou a le bui deh hin. Chuchu hichan chu hin. Khonung le nang jeh a Meitei hon eimu neo hi vang nanti thei uvin. Nati nom le ti uvin akhoh poi, neivo nom le neivo uvin, hung lang neitha nom le neithat uvin akhoh poi. Ahivanga thudih in pang tin kilungtuh tin, kingai